Loko ri kha ri tlanga ri ku tani risimu leri ri ni fikisa kwalaho ka mhaka liya ya ku hoza faras malamulela. Nhlekani Afrika-Dzonga, nhlekani miyingiselo Munghana Lona FM na ku hlekanisa ku rhanganyisela xitichi lexi ri koho nhlekani lowu namuntlha ku ri ra vuntlhanu siku ra vunhungu ra n'hweti leya ya Ndzhati lembe ra magidimbirhi makume mbirhi nharhu. Mina ni khalanga Pat Mathebula i n'wana risimato wa Jim wa Xitlhangoma Xingiritano wa Xicecano Makunala wa Ndandhatsi kwalo nga yingisela ri koho la Gauteng eMpumalanga eNorth West Limpopo na u nga yingisela hi audio streaming ya Munghana Lona FM co za i vuhumelerisi bya Ncindani Eric Mabasa hi famba swi nga fikela ka hafu ku bile awara ya n'we nhlekani lowu na ku pfumela ku ri kwalaho nga kona u yime ku lunga ku la ta twa ku ri timhaka i tingani. Eyi nongonoko lowu loko wo fambisa leswi hi nga wu kunguhatisa xiswona wu ta tsakisa. Man'wani mahungu yo tsakisa i timhaka ta ku ri kavula hi ta kota ku vona khapu ya misava ya ntlangu wa rugby leyi sungulaka namuntlha yi tiseriwa yo tiseriwa yona hi nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga. Se a ni tivi ku leswi ni nga se swi kuma ku kahle na ha ri ku swi lavisiseni vuxokoxoko i ku hi ku ku vulavuriwa hi mitlangu ya kwalomuya ka 16 ku nga va ku ri mitlangu leyi fambelanaka na ti-Springboks kumbe mitlangu hinkwayo ku angarhela ke, kambe hi ta twa ku swi famba njhani kwala ka minongonoko ya mitlangu va ta va kha va mi byela na yin'wana minongonoko ku ya emahlweni. Mhaka hi leyi va ka hina a a hi pfeleni hi wisenyana timhaka ta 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 ku tirhisiwa ka gezi ku siyerisana hi le ka stage 5 namuntlha. A hi wiseni, a hi yimeni nyana sweswo, a hi yimeni nyana sweswo hi vulavula hi vula a a hi leswiya swa ku ku na summit leyi nga sungula le a India ya G20. A hi swi tshikeni sweswo, a fanele ni yime nyana ka sweswo. A hi vuyeni laha vhiki leri a ri tele hi timhaka ta swivulavula leswiya swa ku ku na vanhu va nge ri va famba va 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 fika va cina va nga mbalangi, leswi ku nga ri ku mihlolo ku na ti-club leti vanhu va yaka va ya endla swa muxaka wolowo. Kambe xivutiso i ku leswi se swi endlisiwaka xiswona hi yo mhaka mi twe mahori va kha va vilela ku e-e ku endleka yini. Hungu leri ni nga ri twa i ku va vukosi bya ka Madonsi va yi landzelerile mhaka liya. Hi lava ku vona ku ku hela ka vhiki loko ku ta famba njhani, loko se ku hundzile hi ku hi nga ta vona ku na va yi landzelerile ivi swi landzeleriwa ke hi ndlela yaleyo. Ni tshemba ku loko laya a ka tavern liya a ko va ku ri na ku ri na leswi va swi vitanaka khumbi, kumbexani xiyimo a xi nga ta fika laha hi ndlela yaleyo, kambe a hi tivi. Muyingiseri wa Munghana Lona FM, hi ta va kha hi landzelela hi lava ku ta twa ku xiyimo xi njhani ka mhaka yo yoleyo. Se leswi nga ta endleka hi leswi, hi ta sungula hi bula na va ndzawulo ya timhaka ta nhluvukiso wa ikhonomi a Limpopo ne na timhaka ta vupfhumba, hi twa ku va ri yini hi timhaka ta ku xavisiwa ka byala. A ku ri na nawu lowu a wu vulaka hi awara ya 12 va pfala. Se ivi kusuka kwalano na vutisa n'we va xisati, loko mi twa ku va xisati kulobye va le ku endleni sweswi, va nge le ku swi endleni kwala ka tindhawu teti ku vulavuriwaka hi tona, mi ri yini n'wini? Swa mi khumba ke? Loko ve swa mi khumba, swi mi khumba hi ndlela yihi? Nako mi lava ku fikela mi vona onge ti hi nga huma njhani ka xiyimo xo xolexo? Se hi ta tlhela hi bula na mutivi wa timhaka ta swa miehleketo, psychologist, loyi a nga ta hi byela ku va xinuna ku nga va ku ri yini lexi endlaka ku va ba mavoko loko va kha va vona vanhu va va vona vanhu va va vona vasesi lava kha va fika va hluvula. Na n'we mi yaku mi ya vona mi tsakisa hi yini ngopfu? Mi hava vanhu kumbe swi hambana kwihi ka ku va mi vona munhu loyi mi nga n'wi tiveku na loyi mi n'wi tivaka? Se i mhaka leyi nga ta va hi yo mhaka ri ku nongonoko lowu loko wo fambisa leswi wu nga kunguhatisiwa xiswona wu nga tsakisa ngopfu. A hi sunguleni hi ya twa timhaka ta lava va va ndzawulo ya nhluvukiso wa ikhonomi na vupfhumba a Limpopo hi timhaka ta milawu ya byala, ku kahle kahle swi hetelele swi fike kwihi endzhaku ka leswi. Na Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lona FM, languta nkarhi 6 timinete ntsena ku bela awara ya khume ya 12. A hi tlheleleni ka n'wamhlave la i mani Manganyi, Khiani Manganyi, vona va suka ka timhaka teti hi bulaka hi tona ta timhaka ta tilangsese ta byala. Hi vulavule na vona loko kha ku vulavuriwa hi timhaka ta nawu lowuwani wa ku ta pfariwa hi awara ya 12, kambe a swa ha hetelelangi swi ve tani hi ndlela yo yoleyo. Se hi lava ku ta twa ku kahle kahle wu ri yini nawu. I nhlekani mani? I nhlekani Khalangi. A ni tsake ngopfu ni ku hi ta bula hi ri laha ka siku leriya, kambe hikokwalaho ka swiphiqo swin'wana na swin'wana a hi kotangi ku ta kona, kambe a hi sunguleni laha. Loko mina n'we bula a kha ku ringanyetiwa timhaka ta ku se ku na nawu lowu sungulaka hi n'hweti leya Mhawuri wu nge mi pfala lava xavisaka byala va pfala hi awara ya 12. Xiyimo xi ri yini sweswi? Xiyimo xa ha ri tano Khalanga, inkomu ku amukeriwa ni amukela ni ni na khensa ka muhumelerisi na le ka vaaki. Na me a ni tsake ngopfu ni ku hi ta tlhela hi ya hlangana kwale ndhawini yaliya. Se swi tsandzile. Mhaka ya kona hi leyi Khalanga. Endzhaku ka loko ni tile kwala ka n'wina hi ta hi ta vulavurisana hi mhaka ya Limpopo New Liquor Act. Loko ni karhi ni vulavula la siku leriya, nkulukumba luya a ni vulavula na yena i tlhela a ta ta vulavula na mina hi nga ri moyeni. A ku hayi hi ta hlangana khoto. Me ni ha hi swona a khoto leswi un'wana na un'wana a tiyelaka Khalanga. I ntiyiso i ntiyiso a khoto ku hetelele ku yiwile. Se ku mhaka ya kona i ku ku ve na na leswi khoto yi nga yi nga yi nga humesa swona. Mhaka ya kona hi leyi Khalanga. Endzhaku ka loko ku yiwile a khoto, khoto yi humese hi fastere xikombelo xa xihatla lexi nhlangano wun'wana wa mabyala kumbe van'wana a va yise ndzawulo a khoto hi mhaka ya Limpopo Liquor Act 5 of 2009 leyi sweswi hi tirhaka hi yona. Mhaka ya kona leyi va nga yi nga endla leswaku va kala va yisa ndzawulo a khoto, vona a va ku a ku pfi ku yimiseliwe etlhelo mhaka ya ku vaxavisi va byala kumbe xihoko va pfala hi 12 o'clock na mhaka ya ku tlakusa tihakelo ta leswi hi swi vulaka ti-renewal eka ndzawulo. Ma tsundzuka Khalanga loko ni vulavula na n'wina siku leriya ni vurile leswaku lembe rin'wana na rin'wana vanhu lava ti-tavern va renewa tilayisense ta vona. Ku fana na n'wina, mina na n'wina loko hi renewa tilayisense ta ku chayela swipandzamananga swa hina endzhaku ka nkarhi wo karhi. So vona a va lava leswaku tihakelo ti nga tlakusiwi, nkarhi wa ku pfala ku ya hi New Liquor Act wu nga wu nga cinciwi, wu tshama wu ri wa lowuya wa 2 o'clock vona va tivaka wona. Se swi nga leswi Khalanga loko khoto yi ye ya swi langutisa yi swi hlelahlela, yi vi then yi tlherisela khoto a yi tlheriselanga swiboho leswi New Liquor Act yi fanele ku yi tirha hi swona. Khoto a yi kumanga ndzawulo swihoxo. Khoto yi tlhela yi kuma leswaku ndzawulo yi tihlanganisile na vaaki ku cheka leswi New Liquor Act yi fanele ku yi tirhisa swona, leswi vulaka leswaku ndzawulo yi fambile yi yi famba yi vulavurisana na vaaki ya leswaku n'wina vaaki hi lava ku cinca New Liquor Act ya tirhisa leswi leswi vaaki va nga khumbiwa kumbe ku nga hlamuseriwa na swona. Khoto a yi tlhelanga yi yi yima na leswaku tihakelo ti nga tlakusiwi. Hi ndlela yin'wana, khoto Khalanga yi vula leswaku tihakelo a ti yi emahlweni ti tlakusiwa. Khoto yi tlhele yi yima yi vulavula na mhaka ya leswaku ndzawulo a yi emahlweni yi karhi yi xopaxopa swinawanawana swin'wana leswi nga kwala ndzeni ka New Liquor Act ku ya emahlweni. Se swi nga leswi swi nga leswi Khalanga, khoto yi tshama ndzawulo endzhaku ka loko yi nyikiwe xiboho xexo hi khoto, yi ya emahlweni yi humesa papila leri ri vitanaka leswaku i Provincial Notice 440 of 2003 ya leswaku tilayisense leti ti nga kona sweswi Khalanga hi nga na tona hina a ti yi emahlweni ti operate hi nkarhi tilayisense leti leti nga kona ni vula ti-tavern na ti-restaurant a ti yi emahlweni ti operate kumbe ti tirha ti ya pfala hi nkarhi wa 2 o'clock. A twanana Khalanga ri swin'we moyeni ku fikela hi ti 31 ta July 2024. Leswi ndzawulo yi swi endlela yini? Yi swi endlela leswaku yi nyika nkarhi eka lava va nga na tilayisense ya leswaku va ya va karhi va cinca hi xilungu xa manghezi hi leswi va nge i ku converta, va suka eka old Liquor Act va ya eka New Limpopo Liquor Act 5 of 2009. Va nyikiwa nkarhi wa lembe hinkwaro ya leswaku a va cinci va suka eka layisense ya khale va ya eka layisense leyintshwa. Swi nga leswi hi leswi ndzawulo yi nga boha swona. Eka mhaka leyi khalanga va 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 karhi va nyikiwa nkarhi wa leswaku a va yi va cinca hi swintsongontsongo ku fikela ti 31 ta July ti te ni vulaka tona. Loko ku fika nkarhi luwa wa ti 31 ta July khalanga n'wina mi ri na license ya ya byala kumbe mi ri na thaveni mi nga cincanga swi vula leswaku license ya n'wina yi helele hi ntirho swi vula leswaku license ya n'wina a ya ha tirhi yi lapsile hi xilungu xa manghezi ene loko yi helele hi ntirho swi vula ku mi fanele mi sungula hansi mi endla xikombelo hi vuntshwa loko mi endla xikombelo hi vuntshwa a swi na ntiyiso leswaku layisense ya n'wina yi ta pasa kumbe a yi nge pasi hi yo yaleyo mhaka ya kona khala Se swi vula ku loko hi va twa va kha va tirha ku vhe ku part 2 sweswi hi nga hlamali a hi a hi swo vula ku ku cince nawu kumbe a wu pasangi swo vula sweswi mi nga swi hlamusela. E a ku nawu nawu lowuntshwa lowu hi wu tirhisaka wa ha ya emahlweni. Okay. Va lo tleriwa va lo tleriwa jamara va lo tleriwa vusiwana va ku no a hi va nyikeni nkarhi vanhu lava va ya va kha va cinca hi swintsongo hikuva va fanele va suka ka layisense leyintshwa va va nyika eka layisense leya khale ene naswona sweswo khalanga a swi endliwa njhenjhe va fanele va va kha va ta le tiofisini hi karhi hi cinca ene ku fanele ku ku ta n'winyi wa wa layisense kumbe loyi a nga nyikiwa matimba ya leswaku a nga kota ku kuma ku cinca layisense. Ingaku siku leriya loko ni ri na n'wina ni swi vulavurile ya leswaku swi kahle leswaku loko n'winyi wa layisense a nga ha ri kona ku va na munhu loyi a nyikiwaka matimba wa family wa ndyangu leswaku ku va yena a nga ta fambisa e bindzu leri ra byala. Hi ku sweswi loko ku fanele ku susiwa eka maendlelo lama khale ku ya ka maendlelo lamantshwa ku fanele ku laveka munhu hi n'wi vona hi ku munhu loyi i kona na pasi ra yena i kona. Se pasi loko munhu a nga ha ri kona khalanga a ni va ba xitembe laya va ku munhu a nga ha ri kona se a hi nga ri pfumeli rero. Nemetweni nemetweni hayi ta ha tele timhaka leti nga ri ma ta tlhe mi vuya kambe hi ku nkarhi a wu yi pfumeleli namuntlha hi ta dlina kwala kambe ni kombela ku mi rhuma mhani mhani Manganyi N'wamutlhavi ni rhumeni khala ni kombela mi ya hi kambela ku bottle store ye le ka halahala yi na license ya ku xavisa byala tanihi tavern kumbe yi xavisa byala tanihi hi bottle store na hi ku mhaka yaleyo khalanga ni mi twile mi karhi mi yi vulavula tolo ni mi yingiseli lonkulu loko ni pfa ni kuma nkarhi wa ku yingisela xiyanimoya ivi le a ni yile a ni rhumile vanhu va lava tirhelaka ku halaya no ka va nga tiva na nhlamulo ya kona mara leyi a ni lava ku yi tiyisisa ya mhaka yaleyo va nge yi le ku endlekeni kwalaya hambi layisense ya kona i tavern hambi layisense i bottle store mhaka liya ya mahlomula mbilu kumbe yo hlambisa timbilu mi yi vulavulaka leyi a yi fanelanga yi humelela aka tavern liya kumbe aka bottle store ya liya. Okay no hayi hina hi ta vuya hi ta twa ku i yini hi ku ku ta kota ku landzeleriwa milawu. Ha khensa swinene mani. Namuntlha khalanga mi ni rhobile. Ina na swi tiva. Hayi no ni khensile ku nyikiwa nkarhi. I xikarhi i xikarhi hayi hayi ni ta vulavula na muhumelerisi loko swo famba kahle mi lava nkarhi wo tanihi kwihi? Wo fana lowuya mi nga tshama mi nyika ku ri na vayingiseri na lava nga na tilayisense va ta kota ku swi twisisa kahle. A hi hlangana sweswi van'wani khalanga hi ku va ha vitanana ene n'wina mi ri se nkarhi wu herile. No inkomu inkomu hi ta hi ta hi ta yi lulamisa loko swo famba kahle hi nga yi hetisa hi Musumbhunuku. Ni khensele ngopfu kalanga. Inkomu mani a khense mani Manganyi va suka ka ndzawulo liya ya timhaka ta ikhonomi ndzawulo liya ya ya timhaka ta nhluvukiso wa ikhonomi mbangu na vupfhumba. Ma swi vona loko mi tlula milawu mi hetelela ma na swiphiqo swa muxaka lowu hi yo mhaka mi kuma ku se hi hetelela hi mi landzelela. Ma swi vona loko a mi nga ndlangi swo tlula milawu a hi ta hi nga lavi na ku tiva ku layisense ya n'wi yi endlisa ku yini. Ku na vadyondzi va kusuka exikolweni xa Tsakani ya na le kwihi kun'wana. Afrika wa vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki ntsena eka Munghana Lonene FM. Makombandlela. I makumembirhi nhungu timinete ntsena ku bela awara ya khumembirhi nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Makombandlela ni teri ku na swikolo swimbirhi ku na xikolo xin'wana xa la Juliusburg na xikolo xin'wana xa la a Rivoni la swikolo leswi swi nga koho la a hi sunguleni Juliusburg hi twa ku a Juliusburg ku na mani avuxeni mani Ahee, papa. minjhani Hi kona minjhani? hi pfuke eyi mi tsaka ngolo mini mi tala papa byelani vayingiseri ku yin'we mani Hi mina Christina Mhlari ni huma ni ri exikolweni xa le Bodox eJuliusburg. A ni ndlela sweswo ku mi ta vula vito Bodox. Eh. Eyi se xikolo lexi xi le Juliusburg kwihi? Xi le Juliusburg epurasini ra le ka Mhlava, ra Mhlava. Oh. A ni ku na va Juliusburg ka Juliusburg ka Hoveni. Nyanyukani. A Hoveni i yini? A hi Juliusburg. Na ku hi le Julius Juliusburg i Hoveni, Rhulani, Solani, Nyanyukani. Se hi le Nyanyukani. Oh, okay. Se a mi vhakile mi hindze na hi la tindlwini ta vuhaxi mi ya kwihi kahle kahle tanihi xikolo namuntlha? Hi ya e e Snake Park. O mi ya tindhawu to tala. Eh, tindhawu ta ku tala Ku swinene. fika sweswi ma ha famba kahle. Eh, ha famba kahle sweswi hi nghene ka Munghana Lonene vana va tsakile swinene. Eh, Eh, va a va dyondze swo a va tala. tshunele ni twa ku i va e e va ku na un'wana a nga na foni yi nga timiwangiki la a va n'wi byelangi kumbexani muhumelerisi ku a yi fanele yi nga yi nga twali moyeni byelani ku njhani ka tata Mpfukile ni njhani? ni vona ni luke na phondo mani e i mani a nga ku luka Ni luke plaza. a plaza Eh. oh okay hi we mani tata Me vito ra mehe Miss Percy Nhloko Mashava. Ah sipensihle mani xongile mani i ni byeli i le ka grade mani Le ka grade ya tsevu. Grade ya tsevu xeweta vambirhi ni twa ku i nga xeweta mani na mani va le ku ku tweni phela sweswi Me ni ta rhandza ku xeweta principal wa hina Eh. Mbungana RL eh na vatswari va hina. Eh, vatswari va hina va wina ma hinkwavo va vana lava nga ta na vona Eh. Oh, a wu la ta a wu la ta vula mhana wena ni byeli vito ra mhana wena Va mhana mina i Tlangelani Xingwenyana. I Tlangelani Xingwenyana na wo i tshama kwale a Juliusburg a Rhulani Eh, Oh, eNyanyukani. eNyanyukani Eh. Okay tatima hi twana lavan'wana kunjhani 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 mfo Pfukile vuxela n'we. hi pfuke xikokinyana xi yisanyana hansi ta kota ku twala kahle kwalani ya we we mani Hi me Miguel Malachi. Malachi Eh. Miguel Miguel Malachi. Oh okay i le ka grade mani wena Ni ka grade ya ntlhanu. Ya ntlhanu Eh. Oh okay na we tshama a Nyanyukani Eh. Oh okay ni byeli wena loko no ku nyika nkarhi wa ku xeweta nga xeweta mani Ni nga xeweta principal wa hina na mhani wa mina. Oh principal wa n'wina va lava RL Eh. Mana wo i mani vito ra vona Lilian Skokotla. Oh i n'wana Lilian wena Eh. Oh okay no a khensa swinene a ni ri Eh. Inkomba rungula mi famba kahle la mi yaka kona ni Hi khensile swinene. Impela a khensa swinene sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM va xikolo lexi a va nge ri i Bordeaux yima ni twaka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ti yimise ku yini na tatana Hlulani Fanuel Magaisa kusuka kona ni bula na lava le Tsakani hi twa ku vo va ri yini Elois Richard, Vleifontein, Musina, ku ya fika eBeitbridge. Na wena hi 91.9 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM la ku ta vulavula na mutivi wa timhaka ta swa miehleketo mhaka leyi lavaka ku bula hi yona ni nge yi hlamuseli la ka ha ri na vana la se ni lava vana lava va heta va huma ivi ni ta kota ku bula hi mhaka liya e mhaka liya yona ha fanela ha sindziseka ku va hi hi bula na vona ni tiri ni na va xikolo xa Tsakani xa laha Rivoni la a hi tweneni ku vo i vana mani la avuxeni papa Ahee muhaxi. Mi pfukeni? Hi pfukile minjhani vuti? A hi pfukile mani. Hi swona. A khensa swinene mani. N'wina hi n'wina mani? E Chauke Knox kusuka a Tsakani Primary School leyi nga Rivoni a kusuhana na Elim. Oh. Yeah. Ni ni n'wina na n'wina mi le ka rendo dyondzo na vadyondzi lavawani mi ya ka tindhawu tihi? Kahle kahle loko hi suka hi fikele a airport se hi suka hi ta la ka Munghana Lonene hi ta suka ya Snake Park hi suka ya Mirupa Yo. ivi hi ya hetelela a Mall of the North March. Ku fika sweswi mi famba njhani? Kusuka sweswi loko hi suka la Eh, ni vula ku ku fika sweswi ku fika sweswi mi mi le ku fambeni njhani? Ha rendzo ra hina hi lerinene swinene a hi swi va na swiphiqo laha ndleleni Okay. vatswari a va swi tivi ku vana va vona va ha hlayisekile swinene Se n'wina mi yini a Tsakani mi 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 mutswari mi mi yini? A ni mudyondzisi wa kwalaha Tsakani. A vana mi nga nghenanga la vatswari na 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 vana kambe hambiswiritano a khensa e Butnox a khensile swinene. A ku na I ku problem. boti mi te na yena? Ni te na vona hi lava. Ni vula boti wa mina. A a ni tangi na vona A a principal. va fambi trip. Hi vona va faneleke va sa va rindza ku swilo swi famba njhani. Oh, okay no Yeah. a khensa swinene inkomu. Mani hi twa vana lava mi nga na vona la ku i va i va mani hi nga siya ka ka lava hi nga va rhamba ku hi ta bula na vona. Kunjhani? Pfukile n'wina minjhani? A hi pfukile sesi hi we mani wena? Ntalo Maluleke. Ntalo Maluleke ni? Eh. Oh ni byeli Ntalo wena i le ka grade mani? Ya na Ya nharhu. Ya nharhu ani? Eh. Okay, i xeweta va mani wena lava i va navetaka ku i le ku fambeni i le ka Munghana Lonene sweswi? Principal wa hina na mhana ya mina. Kasi va principal lava vana lava mi yo va byela yini ku va xeweta va principal? I mani vito ra mhana wena? I Thembekile Mkhabela. Oh, i n'wana se xi Thembekile wena? Eh. Oh, ni khensile sesi wa mina ni. Yima ni twana lava hi ta hi ta hundza hi ya mahlweni. Ku njhani mfo? Pfukile n'wina minjhani? E pfuke weyila ka grade mani? Le ka grade 3. Ka grade 3 ani. Ni byeli vito ra wena hi wena mani? Vunanga Baloyi. Hey, wa ka hina Vunanga. I nqambi na wena ni? Eh. Oh, okay. Ni byeli, wena i xeweta va mani? Principal wa hina na mhana mina. Principal na mhani. Leswo principal ma va rhandza ni? I mani principal wa wena? Ya. Mathebula. Mathebula. Loko mi ri kaya mi ri a principal wa hina Mathebula. Khensile mfana wa mina, khensile swinene. Vito ra mhana wa wena mani? Khomisani. Khomisani ne? Baloyi. Inkomu sesi, en'wana sesi Khomisani Baloyi. A hi tseleni hi n'wina mutswari, yin'wana lave n'we, hayi mudyondzisi. A mi njhani mutswari? Pfukile n'wina minjhani? Mi ri yini ka vatswari kulobye eka riendzo leri mi nge le ku ri fambeni? Ka vatswari hinkwavo a va swi tivi ku ri vana va vona va hlayekile va hlayisekile swinene. Ina. Eh. Ah, ino a khensa swinene anini. Eh. Va tlhe va kumana na na ndisa ya principal wa n'wina se a swo famba kahle. Swo famba kahle swinene, a hi mi tivile. No ni khensile ni famba kahle. Hi swona. A khensa swinene. Imani hi tsutsumela ka lava va nga kona vona lava vo va huma ka xikolo xi avuxeni ka mi nga tumbela ke. Ahee muhaxi. Minjhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile. Eh. N'wina mi va xikolo xihi? Hi va xikolo xa Ntwanano. Xa Ntwanano i xikolo xi nga kwihi lexi? EBekkersdorp ka Mhlava eZanini. Heyi va ka Mhlava mi fikile. Ene hi ta kona ka Hi kona hi ta kona kwala, mani hi ta kona xiviri. na hina hi te ku teni ku nga ri Hi khale. kona mi hi vhakela hi ta tsaka ngopfu. Se mi ri yini ka vatswari ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka riendzo leri mi nge le ku ri fambeni? Hi ri ka vatswari va xikolo xa Ntwanano vana va hina va hlayisekile va le ku tiphineni swinene hi va hlayisile swinene va le ku tiphineni va tsakile va tsakile a khensa swinene mani hi twa vo vana lava ku himpela va tsakile ke hikuva nga va vulavula hawu luke na misisi kahle mani tati ku njhani n'wananga? Pfukile minjhani? E pfukile wena mani wena? Thanks Mpenyana. Thanks Mpenyana. Okay, i le ka grade mani wena? Ya nharhu. Ya nharhu ani i xeweta mani wena? Ni xeweta deputy ya hina na principal ya hina na mhana mina. Na mhani. I mani vito ra mhani? I Selma Mpenyana. Selma ni. Nonkomu n'wana se Selma ni. Eh. Inkomu ya khensa swinene ni tata. A va koloti munhu vana vana ti-arias a hi twiseni un'wana a va na xikweleti xa munhu hi ndlela leyi va helerise sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM hi khensile swinene tsundzukani nkarhi wa kahle mi fika ka ha ri na ngonoko wa swa risima hi va va kotaka ku va mi va mi pfuna ivi mi kota ku vona swo tala leswi swi endlekaka um laha aka nhlangano wa vuhaxi wa Afrika-Dzonga kambe mhaka hina leyi nga hi hlanganisa hi leyi. Ahee Botbet Nhlikani. Eish mina ni lava ku vulavula hi timhaka leti ta hina vavasati hi fambaka hi tihlambalaza koho ka hi nga mbaleku. Hina hale ka hina hale Xawela ku na ndhawu yin'wana hi hi le Holobye hi ti 1 ta July a ri kwala Zodwa na vanuna lavakulu Va ya va ya humesa mali va lava ku vona loko munhu a nga mbalangi. Ene mpela leswi a va ya va ya vona swona va swi vonile. Na sweswiwa hi ti 2 ta September a ve te ne i le ku teni Zodwa a nga ha tangi ku tele un'wana wo mbala machekasi. Vumunhu byi le kwini? Xana nawu wu ri yini eka swona sweswiwa? Yena luya a nga vileli hi swona luwa n'winyi wa xilo lexiya ku ku suka na vanhu va ku suka va Mpumalanga kwini kwini va ta ku ta vona munhu a nga mbalanga. Xilo xikulukumba aka yena i ku va yena a nghenisa mali. Eyi a retsi tiko ra ka hina ri borile inkomu. Mhaka leyi sesikhanyisa va ri kusuka vanhu va suka le tindhawini ta le kule va ta va ta vona munhu a nga a nga mbalanga a ni ku ni kombela vaxisati lama nga koho a ni ta tsakela ku twa n'wina va xinuna hi ta bula na n'wina loko hi vuya emahungwini ya misava ni la ku twa vaxisati loko mi ri koho laka mi titwa njhani loko ku kha ku endleka leswi swi nga le ku endlekeni loko mi twa va kha va ku vanhu va le ku u hlanganeni na xiyimo lexi ni ta va ni kha ni bula na sesi Khanyisa hi ka hi fambisa sweswo hi ku ni la ku vutisa swivutiso swimbirhi swinharhu kambe n'wina vaxisati pfanani mi fowuna loko muyingiseri a loko muhumelerisi a mi kumini i ta mi yisa moyeni ivi hi kota ku twa ku mi ri yini mani amukela sesi Khanyisa ya sesi Khanyisa. Hayi minjhani? Hi pfukele minjhani? Hi pfuke pfuxela n'wina vayingiseri. Ah, hi n'wina vanhu lava. Eh. A hi ze hi mi lava sesi Khanyisa hayi ku bihile laha handle kumbe ku kahle laha handle a ni tivi ku munhu u ta va kha swi languta hi tihlo rihi kambe mhaka hi leyiwani vhiki leriwani hi kume hi kume swivulavula swa ku tala swa ku lomu mporosini lomu mabyaleni ku na timhaka ta ku va vanhu va hluvula ivi eh van'wani va ba mavoko van'wani va tsakela ku swi vona a hi sunguleni ka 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 miehleketo ku ku va kha ku endleka yini ka vanhu lavambirhi lowo hluvula a nga vileli ku swi endlisa ku yini na loyo ba mavoko a ni swi tivi no hi sungula ku yisi sikhanyisa heyi ma tiva ku leyi thopiki yi na swiavi swa ku tala ni ri kwalomu ka ku loko yo ya ka lowa ku hluvula hi langutisa leswi nga le ku humeleleni la miehleketweni ya yena yena a nga ha ri a nga va ri yini ku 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 tihlonipha lokuya ku fambile kwalomu ka ku u tsutsumisa mali mahlweni ene eh u hetelela a tikuma a a tibyela ku lexi xi nga ta ni tisela mali hi xexi lexi mara loko hi se hi langutisa vumunhu bya yena ku humelela yini hi byona ene mahlweni ku ya humelela yini because ma tiva ku ri sweswo leswi swilo leswiya i swilo swa swinkarhana nyana after malembe yo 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 karhi swi ta va swi nga ha ri kona mara swithombo swa yena swi ta va swa ha jikajika ene loko se swi jikajika yena na loko o tibyela ku se yena u cincile eh u vuyile endzhaku u tlhelele endzhaku loko hi swo vula tano mm. mara vanhu va nge rivali swithombo leswiya swi ta va swi tele hinkwako lomu ka ti-social media hi ya swi kota ku ri hi ya hi ya swi vuyisa so loko se swi fika laha munhu se a fikaka laha ye a tibyelaka ku ri a nga ha khathali eh hi laha se manje mi swi tivaka ku ri mihleketo ya yena la miehleketweni u fike ka xiteji xa ku u tinyikerile kwalomu ka ku eh a langutise the financial gain leyi a yi mm. kumaka ka nkarhi wolowo eh so hakanyingi lexi hi nga ta ku lexi xi va yisaka le eh swi tlhontlhetela hi ku lava ku tihanyisa va ti rivala ku ri switandzhaku swa kona leswi swi swi nga ta ta swi ta va affecta ene a swi heteleli swi affecte vona swi affecta ngopfu vana na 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 ndyangu wo angarerile hikwalomu ka ku hi leswi va nga ta ku loko va ku mm, muti wa ka mabunda va ta tshama va wu hlanganisa na yena ku ri mm. phela ku na munhu wa so mm. so mm. faneka na vona va fanele va swi tiva ku ri na vona va associatiwa na munhu luya lero laha mutini luya nawu a wu kona vanhu vo ti endlela lava hi tlhelelanyana kwalano ka ku hi fike njhani ka ku tala ku va nsusumeto wa yini lowu ndhaku ku munhu a nga ha khathali ku ya hi laha mi kha mi kombisa kona hi fika njhani ka ku munhu a nga ha khathali Eh, eish, good Pat, mati wa ku munhu un'wana na un'wanyana loko ni yima xivukwini ni ti langutisa ku na swilo leswi hi ti vitanaka ku ri i dignity vumunhu bya mina loko se swo za swi fika ku laha ka ku loko ni ti langutisa ni tsandzeka ku ti hlonipha eh i mani munhu un'wanyana loyi a nga ta ni hlonipha loko ni ri khanisa ni nga ha koti ku ti hlonipha hi ku eh before vanhu a handle va ta ni vona hi mina ni ti vonaka ni ri ene hi mina loko se ni fika le ka vona ni ti introduce-aku ku ri hi mina Khanyisa eh clinical psychologist ni tirha hi swilo swa 1 2 3 so the way ni fikaka ka n'wina ni ti introduce-aku hi xiswona na n'wina hi laha mi nga ta sungula ku ni eh address-a hi xiswona mi ni nyika na na nhlonipho leyi mehe ni ti nyikaka yona mm. so loko mehe n'wini ni kalaka ni nga ha ti hloniphi mi swi kota njhani ku ni hlonipha n'wina se mi vulavula hi timhaka ta ku swi nga hetelela swi hlupha ndyangu hi ku angarhela hi ndlela yi ku hluphiwa yini la loko kumbe vana kumbe yini eh va va hlupheka njhani ka swiyimo swa muxaka lowo ni na movha ni na tiyindlu ni ni hanya kahle mali liya mene ma, ma tikhomelo maendlelo lama ma mina ma ni nghenisele mali vana va mina va dyondza kahle va mbala kahle sweswo sweswo ku ri mhana wena va yi kumisa ku yini ma tiva ku eyi ku va n'wana i xilo xi swa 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 ku vava ngopfu Pet hi ku loko mo langutisa xikolweni ku na swilo leswi hi swi vitanaka ku va ku buriwa being bullied mm. eh so vana loko va fika le loko mhana mina a endla 1 2 3 ma swi tiva swa ku va fika va swi vulavula hinkwaswo ni va xihlekiso xa le xikolweni or xa la eh, emugangeni laha ni tshamaka kona se swi hetelela ni ni nga ha swi koti ku va khanyisa loyi a ni fanele va yena ni ta hetelela se manje ni ti ni ti vuyisela ndzhaku ni nga tlangi na vanghani va mina ndzi tshama ni ri one leswi swi hetelelaka ma mahetelelweni swi ni tiselaka leswi swi vitanaka richuho anxiety na depression hikwalomu ka ku loko se ni huma ehandle ni ku ni ya ku tlangeni or ni hlangana na vanhu va ni komba swilo leswiya swi ni tisela ku chuha swi ni tisela ku ri vanhu loko se va ni vona na mina va ni vona ku fana na mhana mina swi fana na loko ma tiva ku mhana wena va dume hi ku eh ku ka muti wun'wanyana ku dumiwe ku ri va ku laya va loya ma swi tiva ku ri swi hetelela swi affecta vana lava hi ku munhu un'wana na un'wanyana a nga swi lavi ku wa na voho hi ku va byeriwe ku ri laya a ku va loya laha mutini luwa so a ni la ku ta mi vona mi nghena a ni la ku ta mi vona se vana va muti luwa va hetelela va tikuma nga ku vo emugangeni va humeseriwe handle a va ha koti ku belonga so hi leswi swi hetelelaka swi endlaka ku ri ku va na rizondho endzeni ka vana lava mi va kuma ku loko se va ri xikolweni mahanyelo ya vona a ya ha fani na mahanyelo ya vanhu van'wanyana hikwalomu ka ku se manjhe swi va tisele mavabyi lawa ya mihleketo wa vitanaku anxiety na depression hikwalomu ka switandzhaku swa ti-decision leti vatswari va ti endlaka ku ka tona se manjhe ti affectaku a vana lava nga le ku teni endzhaku. 15 timinete timinx rome yi nga se ba awara ya n'we ina sesi khanyisa mavonde hi bulaka na vona a hi ku timinx rome 0860 002543 nteni lava va xisati eh lava va xisati eh hi ndlela yaleyo sesi khanyisa ni kombela ku hundza la loko se ni vuya ni lava mi ni byela ku hina ke hi baku mavoko ku ve a hi nge xikombiso mi ni na nsati eh loko ni ri na nsati eh kambe na famba ni ya ba mavoko hi ku vona swilo leswi kumbexana ni nga swi vonaka na le kaya ku va ku endleke yini endzhaku ka leswi Hi kona ku ta korhekela wena. Afrika wa vulavula 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Munghana Lonene FM, makombandlela. Yingisela thwi eka SABC Plus. A swi talangi vanhu va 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 ri hava vanhu vanhu vo tala va na vanhu hileswaku loko ri jaha i tala ku va yi ri na ntombi loko yi ri ntombi yi tala ku va yi ri na jaha loko ri n'wanuna tala ku va yi ri na nsati loko ri n'wansati tala ku va yi ri na n'wanuna kambe xivutiso i ku n'wina vavanuna kumbe n'wina majaha hikokwalaho ka yini mi ta fanele mi famba ku ya hi leswi mhani va nga vula swona la va muyingiseri va ku vanhu va famba va hakela na timali va suka va mbombela na va yini yini va kha va lava ku ya vona munhu a hluvurile ku endleka yini la miehleketweni leyi clinical psychologist lava hi nga na vona eh sesi khanyisa mavona sesi khanyisa yiseni mahlweni ku va ku endleka yini ka miehleketo ya hina va xinuna eh swi maendlelo ya muxaka lowu hi ku lava va hluvulaka va na ti-casmend ta ku ku na vanhu va va belaka mavoko Eh ku na swilo leswi hi swi vitanaka ku ri mi kuma ku ku na ku vona va nga enetiseki hi leswi va nga na swona mi hetelela hi ya hi ya tikuma se manjhe hi ri na ro tihlo tihlo leri ra ku hi lava ku ta vona leswi van'wana va swi vonaka hala handle eh swi vuya laha ka ku botpet loko se eh munhu a famba a sukela nsati a ya ya lava va le tlhelo va eh, lava va le ndlwini va ta tivutisa ku ri njhani nsati a ri kona tihlo ra yena ri pfuleka njhani ri pfulekela ka un'wanyana nsati a n'wi sukele ndlwini swa fana na swona leswi hikwalomu ka ku swilo leswi hi swi tsutsumisaka hi swi sukela eh, hi swi sukela la ndlwini um ni na yena n'wansati mara na ha ta huma ni ya handle so swi vuya back ka wena n'wanuna ku ri ku na lexi um xi xothaka la ka wena u nga enetiseki ene a wu nge pfuki u tikume u enetisekile as long as swa ku fana na leswi swa ha ri emiehleketweni ku ri i ri ni ya ni ya tsutsuma ni ya vona swimanimani no n'wi bela na mavoko hikwalomu ka ku loko se swi ri tani hi fane hi laha wena u fanele u vuya u tivuyisela wena n'wini u tivutisa ku ri i ncini lexi endlaka ku ri ni ya ni ya bela munhu luya a nga mbalangi hi ku ku va bela ka mavoko ka mina i ku endla ku ri leswi va nga va nga le ku swi endleni hi ringeta ku vula ku ri swi kahle yanani mahlweni mi mi swi endla hi ku swi fana na loko nqambi yi ri yi ri egirawundini va ku ya yimbelela a ni hinkwenu hi ta tsutsuma hi ya hi ya yi twa hikwalomu ka ku hi rhandza tinghoma ta yona ene hi lava ku ri yi ya mahlweni ya yi karhi yi swi endla hi ku hikwalomu ka ku yi swi vona ku ri yi na vanhu lava va yi seketelaka so ku fana na na hina loko hi ri vavanuna hi famba hi ya hi ya endla leswiya hi ringeta ku vula ku ri swi kahle yanani mahlweni mi swi endla mara va karhi va nga swi voni ku ri swi na switandzhaku futhi ka lava hi va sukelaku a emakaya ya hina hikwalomu ka ku va hetelela va tivutisa ku ri loko se va va swi twa ku ri bootpet leyi va yile na vona va bukutela mavoko van'we va va vonile va vuya va ku hi vone mukhalabye wa wena a va n'wi bukutela tshama a n'wi nyika na mali va hoxa timali kwala ti hoxiwaka kona se swi hetelela lowa n'wansati u ta hetelela a fila ingaku yena eh hikwalomu ka ku se manjhe na xinkhavana after loko ni bebule vana a va ha ni voni hikwalomu ka ku veleseriwile a va ha ni voni se swi hetelela swi endla ku ri va va na vona va ti va va twa nga ku. a a va ha ri kahle swi hetelela swi tisa leswi hi swi vitanaka ku ri va fila insecured hi miri wa vona hikuva the way va ti vonisaka hi xiswona ene xin'wana xa koho swi tlhela swi tisa na mhaka macheleni la mutini swi ta hi tisela ku ku hi lwisa mina na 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 mukhegula wa mina mara vavanuna hakanyingi swilo swa ku fana na leswi a va swi hleketeleli hi ku vona va hleketa hi leswi hi swi vitanaka hi xilungu hi ri i instant gratification eh ku lava ku titwisa ku nandzika ka kwala va nga koti ku hleketa ku ri switandzhaku swa swilo leswi i ncini khoma yi khomeni kwala na ku nghenisa eh muyingiseri la eh ni twa ku yi ri yini eh andzhaku ka alright eh nina sesikhanyisa sesikhanyisa mi nga se vulavula yimani hi teka eh muyingiseri loyi avuxeni mani minjhani hi ri vatswari ri masaranda la venfarbin swi hisa kwini hi ri vatswari loko hi hluvulela n'wana wa wehe a ya twa xikolweni swa ku mama wa wehe i tirha ntirho wa so hi ya kwini vumundzuku bya vana va hina i yini se loko ni ri hava vana ke swi vula ku ni nga hluvulela a ni a ni na vana u ri hava na loko u ri hava vana butpet u na maxaka vatswari va va ri yini u vatswari va wo hansi swa n'wana ka mani mani a vona dokodela va va kambela kahle vana va ya va ba mavoko va ri vavanuna va tsakisi hi yini kwalaha vanhu lavawa hayi swa vavanuna swa vavanuna va kahle ke hayi swa vavanuna swi tshikeni va ta vulavula hi voxe va ta ta sweswi ku nga ri khale hina hi lava n'wina mi hi byela ku n'wina mi titwa njhani loko mi twa ku vavasati va ndla leswi hina vo loko hi twa va ku va endla leswi hambi hi famba hi mbalanga va hi yisa hansi va hi chicha ndzhuti nemetweni mani i mani kuma sesi patience la sesi patience nhleka Ahe, minjhani? epfukeni minjhani tata Hi pfukile. I can't Eh, swilo leswi swi endleka kwala, eyi swa chavisa xem. Swa chavisa ma tiva loko wo va i beburini i ri mutswari ku fana na mina. Siku leri papa lavaya va nga nghena va vulavula hi hi mhaka yaleyo yi ni twise ku vava hi ndlela liya ya ku loko ni beburini ni teka n'wana loyi va vulavulaka hi yehe ni n'wi endla wa mina. Mi mi vula loyi a ndlaku yini loyi a hluvulaka loyi loyi a twaku leswi swi vulavuriwaka yes yes n'wana loyi a twaku leswi swi vulavuriwaka ka lavaya va endlaka swo ka swi nga ri kahle a hi nge swi bambateli hi mhaka ya ku va swi biha mavoko i swilo swo ka swi nga ri kahle i ncini xi ndlaku ku swi va swi nga vi kahle lexi xi endlaka ku swi nga vi kahle ma vona loko i ri mutswari butpet i beburini a wu nge swi hleketi ku loko ni karhi ni endla swilo swo fana na leswiya ni ni fanele ni hleketelela yini ka vana swi ri ingaku hi loko vanhu lava endlaka leswi va nga lo beburiwa hi va hi vavasati vo lo chika kunene hi le tilweni kumbe hi kun'wana hi ku atilweni ku komba ku ri kahle leswi ku nga hi xiswona vatswari va vona vatswari va voho a ni tshembi ku va swi tiva ku va endla swilo sweswi va swi endlaka kwalano Oh, va nga swi tivi njhani swi ka swi hangalaka na na swihangalasamahungu swa mabulu la swi vanhu lavakulu butpet swi nga va swi karhi swi endleka hi ndlela yaleyo mara swi nga fiki ma swi tiva ku na loko ko va ku humelele nghozi ku love n'wana wa wehe kumbe nuna wa wehe i ta swi ta rhanga swi twa hi vanhu va vulavula hi swona mara swi nga si fika ka wena n'wini ni vula ku na loko ku ri ku vo hetelela va swi tiva ku i vanhu va voho lava endlaka leswiwa a hi va a va swi endlela kusuhani kwala ka tiko rere a hi vanhu va kwalani lava tshama va endlaka swilo sweswo oh yeah a va nge swi endli la va tshamaka koho hi mhaka ku va tiveka loko ku ri ku va na vana va ta hleketela na vana va voho va endlela for mali ya vona ntsena a va ha ri na mhaka na vana lavan'wanyana va le ku twiseni ka va le ku endleni ka ku vana va ku tala va nga ha vi kahle nemetweni kwala ka ndhawu yaleyo i swa tika i swa tika a ku endliwi swin'wana a ku endliwi swin'wana a ku tekiwi magoza man'wanyana ya serious swi le ku hi vaviseleni ka vana vana valava i vana va vana va hina va nga ta va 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 teka va nga swi tivi ku i vana lava ivi i vana va vatswari lava va nga endlangiki ana swi va nga ri vana va vona ka ri vona loko va nga va nga endli vulavisisi mhani khensini yi va ni twala. Va fanele va endla vulavisisi ku loyi va n'wi tekaku i huma kwihi. Xikalaviti nhlekani. Nhlekani swa vona. Minjhani tata? Hi ta pfuka hi ku yini? Ah, ku pfuka hi nga va hi pfukini mara ku vulavula ntiyiso a swi nandzihi swilo leswi endlekaka. Hi mhaka ya yini loko ni ri mutswari wa n'wana wo karhi ni ni kha ni tirha ntirho lowu un'wana na un'wana a swi tivaka ku a ko va ntirho wa kahle eh aka matihlo ma n'wina vavanuna wu nga ku ri ntirho wa kahle hi ku mina ni ta titwa ingaku na miri wa mina wu saseka wa ku ni fanele ni ya wu displaya aka vanhu va ni vona leswi ni nga xiswona. What about mindzuku vana va mina va ri yini? Mina ni na vana vambirhi, ni na vatukulu vambirhi. Vana va mina na vatukulu va mina loko va kula va ri yini? Hi ku va ta vona tivhidiyo letiya ni nga mbalangi. Ni tsundzuka siku rin'wana ni tshame ni vona xitatasi xa munhu un'wana, hi swona swi endlaka namuta munhu wo tano. Va n'wi postini mani va kha va khomakhoma hala ndzhaku a kha a tluta va kha va n'wi khomakhoma. Ma tiva ni xi vuyelerisa ra vumbirhi ni xi vona ku i n'wanuna la nga ku n'wi khomakhomeni. Loko a heta laha ku n'wi khomakhoma a fika kaya a nga koli ku khomakhoma nsati wakwe na? Leswi swi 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 nga ku ni chaviseni botpet, leswi nga ku ni chaviseni ku vulavula ntiyiso na vanhu lava va n'wi tholaka ku ata or va n'wi vitanaka ku ata a ni swi tivi. Firstly, munhu loyi a n'wi vitanaka a ni swi tivi ku u na nsati na, xa vumbirhi a ni swi tivi ku va na vana na. Swilo leswi hi swi navelaka ku swi endliwa lomu hi tshamaka kona hi leswi hi lavaka ku swi motivate vana va hina ku mundzuku ka siku va ta kota ku swi endla. Loko ku vekeni hi vitana vanhu va ta va ta endla swilo leswi nga ta ka swi nga motivate vana va hina, swilo swa kahle, hi swi endlela yini? Ina, hi lava mali hi ku hi hanya hi mhaka ya mali. Loko munhu a ri hava mali a ku hanyi, a a a hi nga a hi nga vi na vutomi bya kahle. Mara at the end of the day ku na vuyelo na? Munhu loyi a va vitanaka u va a ri na vona, swi komba ku vana va yena a va nga ngheni laya or na vona vana va yena va ta nghena va ta kota ku vona leswi yena a nga ku swi endleni. Hina mara xikalaveti a ni phela hi le byaleni phela laha ku yiwe ku tihungaseliweni ve le ku xuxeni vanhu he se se ku endleka yini? Mara byi nandziha ngopfu byala loko ku nwiwa ku kha ku voniwa lava ka va nga mbalanga, kwalaho hi ku a ni nwi byala, a ndzi se tshama ni ni ye byaleni no ka ni nga tivi kumbe byi nandziha ngopfu. Mara n'wina tanihi n'wanuna botpet, mo ni vutisa n'wina tanihi n'wanuna loyi mi nga na vana mi nga na nsati, loko mi suka mi ya ka ndhawu liya ivi ti-picture ti hangalaka na ti-video ti hangalaka, nsati wa n'wina va ya va ya swi vona, mi byeleni ku ta va na ntsako ka yini? Oh, lo, okay, loko vo ka va nga swi voni ke? Va ta va nga swi vonangi. Mara loko loko vana, okay, loko n'wana wa n'wina o swi vona ku papa va ri ku hlekeleni va kha va bana mavoko, heyi va bana mavoko va titshuva na mpandla, papa va ba mavoko va kha va tsakela munhu loyi o ka a nga mbalanga, vana va n'wina va ri yini mundzuku? Firstly mi wise mali ya n'wina leyi a mi ta xavela vana va n'wina swo karhi, mi ya mi ya nghena laya mi ya mi ya vona munhu wo ka a nga mbalangi. Xo sungula munhu wa n'wansati mina yena kaya loyi a mi ta n'wi vona a nga mbalangi. A va fani, ve ri a va fani vavasati. A va fani hi mhaka, a va fani hi mhaka ya yini? Luya xo sungula u hume na u hume na moya because misava hinkwayo ya n'wi tiva ka a nga mbali. Misava hinkwayo ya n'wi tiva ka a nga mbali na miri wa yena a wa ha tsakisi, a wa ha nandzihi mhaka ku each and every one wa wu vona. Mina kumbe hi ku a ni mbali na xikete xo koma, that is why ni nga swi rhandzi, a ni mbali mpahla yo koma, that is why ni chava ku miri wa mina, miri wa munhu un'wani a ni tshembi na ku na n'wana wa mina a nga swi endla. Hi mhaka ya ku Botpet, loko ni ya ni ya swi endlisa leswiya, loko n'wana wa mina a ya exikolweni la a yaka kona, loko va n'wi vona va ri mhana swimanimani hi lavaya, heyi mhana yena u ta tshama a nga ha tsakanga, u na ntshikelelo emiehleketweni. Why? Mhani wakwe va endla swilo leswi nga ri ku proud ka yena, leswi nga ta endla ku tichomi ta yena ti n'wi nyenya loko ti n'wi vona. Why? Hi mhaka ya ku swilo leswi ni va ku ni kha ni swi endla swi swi va khomisa tingana. Loko se ni ya fika tikweni ra ka hina va ku, ha mi va vonini hi lavaya, hi lavo ka va tshama va nga mbalanga. Ma swi vona nyana, wa ha ri hana dignity, wa ha ri hana rito evanhwini mhaka ku leswi u swi endlaka a swi hanyi. Nemetweni mani mani twa mahungu ya misava ni khensile. Inkomu. Sesikhanyisa mina na n'wina ha ha ri kwala musi mi ngo pfa mi vekenyana foni hi ta vuya loko hi vuya se hi ta twa vavanuna ni la ta twa rito ra n'wina ro hetisela mi nga fambi hi nga twangi vavanuna ni sesi. Ahe. Inkomu sesi mi ngo pfa mi yi veke foni hi ta vuya ka n'wina loko hi vuya mahungwini ya misava. Hi swona. Hi swona sesi. Hey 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 ka tika ka tika kambe a hi tweni gayisa i ri mahungu ya misava ya awara ya n'we lawa a nga hi tshembisa wona ya famba njhani se na ku vutisa ni vutisa n'we va xinuna mi tsakisa hi yini? Khensile Hlolwane Fanuel Magaisa khensile swinene nhloko mhaka mahungu ya misava ya awara ya n'we nhlekani lowu kasi ke i nkombo timinete ntsena ku bile awara ya 13 ka Munghana Lonene FM komba ndlela nongonoko wa Afrika wa vulavula eka nhlekani lowu eyi ya va nghenini ke se na xikolo xa le ka njakanjaka xikolo lexiya xa va Noel Mkansi okay se hi xo xi nga kola i mani va amukela hi twa ku hi sungula hi mani or hi sungula hi lava avuxeni mani. Ahe. Minjhani? Hi pfukile hi ngo vona. Hi pfuke tshunelanyana. Mi mi ri mi suka exikolweni xin'we? Hi suka eNjhakanjhaka Primary leyi kumekaka ka Bungeni eMarholeni. Oh, hi laha kwihi kambe laha ka a va ku hi le ka Xivambu? Eh, Eh. Xivambu i muganga walowo. Kwala gangeni laha. Oh, okay. Se se n'wina mi yini laha xikolweni xa xa Njhakanjhaka? Mina ni mudyondzisi wa xikolo xa Njhakanjhaka. Okay. Eh, a ku tirha Noel Mkansi khale laha ni tivi hambi wa ha ri kona. Hayi, eh principal wa mina i Noel Mkansi. Oh, ka n'wina i Oh, okay, principal Noel Mkansi a khensa swinene. Eh, laha ka nongonoko lowu ni tala ku lava vatswari kambe hambiswiritano sweswi mi nga fika eh mi fikile. Tanihi mudyondzisi mi le ku fambeni njhani hi riendzo leri ku fika sweswi? A riendzo ra hina ri famba kahle, hi suke kahle a kaya hi ya hi ya fika a airport. La vana va nga fika va tiphina swinene va vona swihahampfhuka loko swi lenda. Va tlhe se hi huma ivi hi ta ka Munghana Lonene. Aha. Se se ku fika sweswi ma ha hlayisekile? A ha hlayisekile. A khensa swinene ma ni twa jaha leri jaha leri mi nga twa ri ku loko ri vulavula ivi hi kota ku twa ku rona ri ri yini ku njhani ja? Pfukile minjhani? A hi pfukile. Hi wehe mani wena? Lungile Chabalala. Aha, Lungile Chabalala. Yi le ku tsakiseni trip leyi mi nge le ku yi fambeni ku fika sweswi? Eh, tsakisa ngopfu. I nga ku tsakisa ngopfu. Ivi tshame kwihi ebazini? Le ndzhaku kumbe exikarhi kumbe emahlweni? Exikarhi. Exikarhi a wu tshami le ndzhaku. Endzhaku ku tshama vamani? Vo Andziso. Okay. Ni byela i le ka grade mani wena? 3. I le ka i le ka grade 3B. Ah, okay. Loko no ku nyika nkarhi wa ku i xeweta vanhu vambirhi, nga xeweta mani na mani? Va lava ni ri na vo bazini. Hayi, lava vambirhi lava nga va xewetaka vambirhi, nga xeweta mani na mani? I nga rungula mani na mani wena vanhu vambirhi? Ni nga ni nga rungula timistress leti nga ta hisa a tripini. A ni ri? Eh. Okay, wa tlanga bolo loko ri kaya? Eh. I tlanga i tlanga bolo ka posini mani? 4. Posini 4? Ah, va fanele va ti ti ku hindza hi laha henhla tibolo a swo? Eh. Xap xap a ni famba kahle ni? Yeah. All right, sweswo muyingiseri un'wana wa vadyondzi eh ve le a Njhakanjhaka Primary ala ka Xivambu va ri le ka Bungeni. Avuxeni mani. Nhlikani lowunene muhaxi. Mi pfukile? Yehovha wa ha hlayisile swinene n'wina ke. A hi pfukile. Kereke ya n'wina yi pfurile? Eh kereke yi pfurile. Mara a mi se tala ni? Eh a yi se pfumeleriwa ku ya Polokwane. Ku xota yini? A swi tshikeni a hi vulavuleli swona. A hi a hi vulavuleleni xikolo eh n'we tanihi eh n'wina mi yini mi hlangana kwihi na xikolo lexi xa Njhakanjhaka Primary? Ni muyimela vatswari va vana va xikolo lexi ngheniwaka primary ya ka Njhakanjhaka. Oh, mi SGB. Yi famba njhani riendzo ra n'we ri le ku fambeni njhani ku fika sweswi? Ni nga ri rate 99%. Ra ha famba kahle ni? Ku tlurisa. Hayi no, a khensa swinene. Vatswari na vona a va pfi va tshama va kha kumbe va mi fonela fonela va mi vutisa ku swi famba njhani? A vo senda ti-comment ta ntsako. Eh, vo tsaka. Ah, okay, na khensa swinene. Ni vona mi yime kusuhi na na ntombi la a hi tweni ku eh ntombi leyi eh i mani eh ya ka mani i fanela hi ku va wa ka Mthombeni wena kambe a ni tivi ku wa ka mani ku njhani tata? Pfukile n'wina minjhani? Eh pfukile wena mani wena? Chaja Mnyembani. Chaja? Chedza. Oh Chedza. Okay, kunjhani Chedza? Pfukile n'wina minjhani? Hayi pfukile ni byeri wena eh mana wehe vito ra vo mani? Pretty. Oh, i n'wana se Pretty wena ni? Eh i fana ngopfu na vona kumbe na papa? Na papa. Okay, ni byeli. Eh i le ka grade mani wena? 3. I le ka grade 3A yani. All right. I mani vanhu vambirhi lava nga va rungulaka wena namuntlha? Ni nga rungula kokwana wa mina na mathicara. Na mathicara ni? I mani kokwana wa wena? I Rosi Mdaka. Rosi Mdaka ni? Oh, okay. So wena ntukulu wa wa kokwani Rosi Mdaka. Okay, tati mi le ku tiphineni n'wina tripini? Eh. Hayi no, a khensa swinene. A ni mi famba kahle ni? Eh. Inge tata. Tata. Good. Fambisa sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM machudeni kumbe vadyondzi va xikolo xa eh Njhakanjhaka eh la aka Xivambu hi laha hi bula na vona. Hayi a hi buleni letiya eh va huma eh va huma hi ta kota ku bula letiya eh ta hina. He vavanuna ni byeleni ku n'wina mi za mi teka mi chela mafurha mi famba mi ya kolomu mi ya ku koho hi mhaka ku mi va mi kha mi lava ku vona yini? He ku va mi kha mi lava ku vona yini ma swi tiva mi tsakisa hi yini? Heyi a vavanuna mi ni tsandzile mi ni 0860002543 kandziyisa rito ka 07 eh ka 065 744 3911 065 744 eh 3911 twana hileswaku va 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 vilela va vilela eh eh vatswari va vilela vatswari hi ndlela yo yoleyo loko ni kha ni teka riqingho rero eh a hi tweneni ku vavanuna mi ri yini n'we 0860002543 eh hi ndlela yaleyo eh sesikhanyisa ma ha ri kona musi e hawa ya ri kona mi mi va twile vamhani lava va kha va vulavula mi twa yini loko mi kha mi va va vulavurisa leswi hi ku mina leswi ni nge le ku swi tweni ni twa vanhu lava nga khunguvanyeka kumbexani hi vula hi lava va nga swi nga va khumbeki lava swi va khumbaka no nghena no no fona a va foni hayi butphetli hi swona leswi a ni karhi a ni vula swona ku ri hakanyingi swi heta swi vavisa vona lava mhani more especially loko ku vekeni lava tatana ku va ku ri vona va fambaka va ya ba mavoko va tlha va va swi tsakela leswi va swi vonaka hi ku vona va nga ka va nga voni ku ri leswi va nga le ku swi endleni swi wrong mara lava va nga va siya kaya hi vona swi va twisaka ku vava hikwalomu ka ku va ti vutisa ku ri kasi i ncini lexi vanhu lava va nga na xoho lexi la ndlwini hi kalaka nga xi endleki or i ncini lexi nga va enetiseki hi xona ene na loko swi ta ka ka vana switandzhaku leswi a ni ringeta ku mi kombeta swona ku ri eh loko ni ri mhani loyi a ti a tikumaka a endla swilo swa ku fana na leswi ni hetelela ni twisa ku vava vana va mina o oh, ndyangu hi ku angarhela ku nga va mhani o Kanyisa un'wana i ri xin'wana xivangelo i ku va mhani a va cini va nga mbalanga a kaya se hi ndla njhani kwalaho Eh Butpet hi le hi laha ni vulaka koho ku ri eh loko ni swi vona ku ri ku na ku ku na lexi xi xi xothaka laha mutini wa mehe a ni na swi tiva swa ku loko xinkwa xi nga ri kona faneke ni famba ni ya xi xava ku ri xi ta xi ta va koho hi ta xi dya la ndlwini se loko ni swi vona ku ri loyi ni tshamaka na yena laha ndlwini a nga cini communication ma na vula ku ri mehe ni tsakela n'wansati wa mehe ku ri a cina mara ni swi vone kwihi se ni ya ku ni swi vone kwihi ku ku ni lava n'wansati wa mehe a cina ni swi vone kwihi se manje hi ta ka koho hi ku a ku ve na ku vulavurisana exikarhi ka hi nga chavani kwalomu ka ku ma vona loko vavanuna va hetela va tikuma a famba a ya handle and a tsandzeka ku vula ku ri mehe ni tsakisa hi hi swilo swa ku fana na swona so hi leswi swi nga ta tshama swi endla ku ri bootcat mi ta tshama mi ya handle hikwalaho ka ku mi chava ku vulavula ni mi tshama na nghala n'we la ndlwini a mi swi koti ku yi hlamusela ku ri mi lexi na swi rhandza leswi a ni swi rhandzi so kasi loko ko ku vekeni ku vulavurisana swi kona na swi kota ku vula ku ri mehe nkata mina hata loko yo va hi tshame swin'we mina wehe u ni endlela one two three ni tsaka ngopfu hi ku ni tsandzeka na ku ni ya handle ni famba hikwalomu ka ku ni tshama ni tsakile laha ndlwini laha leswi ni swi lavaka leswi ni swi kombelaka na swi kuma um ni ta yisa hi yini handle lexi ni swi vonaka ku ri na xota a ni na xona me laha ndlwini 0860002543 ku ku na ku na un'wana la eh, sesikhanyisa ni khomeleni tani enhlekani enhlekani butfed muyi e e pfukile njhani ae hi pfukile mhaka leyi butfed yi khomisa tingana ka hina hi ri vavanuna ma um loko ni ri n'wanuna ni ri so ni ri baba wa ndyangu ni ni chela mafurha emovheni butfed ni spenda timali ni yela ku ya vona munhu a nga mbalanga Ah, mara n'wina n'wina mi n'wanuna wo ka a nga ri yena loyi hi lavaka yena n'wanuna loyi hi lavaka yena sweswi hi loyi a yaku hi ye hi lavaka ku tiva yena kona kwalaho boted hi swona sweswi ni lavaka ku ta na swona mina vhela a ni swi tshuka ni ya ene a ni voni ku ni nga tshuka ni yili kona ka ndhawu yaleyo hi ku e hi swona ni vulaka swona ni ke n'wina hi n'wina lava hi lavaka n'wina sweswi hi le ku laveni lava yaka va ya ba mavoko hi swo hi lavaka swo soleni ha mi twa hi mi twina khale mi kha mi sola hina hi lava ku twa lava va va nge le ku yeni va nge mi ni ba mavoko hi vo hi lavaka vo sweswi 0860 002543 hi lava ku tiva ku i ncini xi ndlaku ku xiyimo lexi xi va tano lava n'wina mi solaka ha mi tiva ku mi le ku soleni ha swi twa swo swoleswo e kambe xivutiso i ku n'wina mi solaku ke na mi vona sejeni manganyi e mi swi kuma kwihi sweswi se kanyisa hi xexo xiyimo hi le ka xiyimo xo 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 tika eh, rixaka ri avana hi le xikarhi ku na lava nge swi kahle ku na lava nge a swi kahle yima ni twa xikalavito la kumbexana hi tana tin'wana xikalavito nhlekani a he xikalavito e pfukini minjhani mo enyana rito mi twalalenyana kule e Alright, boss. A ni tivi mi mi twa ka rinyawo wa ku driveni. Ya. Eh, hayi va ha lomu ya. Ku tsakisa yi? Hayi boss, kahle kahle. Ko tsako nje u nga kona timbilwini ta vanhu loko va kha va endla miholo ya mo. Njhani njhani ni vula ku ku tsakisa yini Mi- e- e- exikalavito mi vula ku n'we mi ha munhu U kona munhu. Se se lexi xi endlaka ku n'we mi fanele mi hakela mi ya vona munhu a kha a a hluvula swi vula yini ka n'wina? A ku tsakisa timbilu botete leswi a na kona nchumu nga ri benefit or Swi endla yini? Oh mi ri mi ri mbilu swi endla yini? Ku tsakisa mbilu njhe ku tsaka njhe u va kahle ya moyeni. Oh swa tsakisa. Ya kona hayi va rivala swo tala botete. A swa mapele botete ku a ku na nchumu xi benefitaku lahayana a ku na nchumu. Ah, pa- mi nga vuli sweswo ku a ku na lexi munhu a benefitaku wa benefita hi ku a ni ri loko i ze i tsakisa mbilu i wa tsaka. Eh, swilo swo sweswo botete a ku na swin'wana swo tlula swona lahaya. Ni metrini. Thank you. Wa benefita loko u tsaka mbilu ya wena yi tsaka wa benefit veri ku tsaka mbilu se sikanyisa. Kona i ntiyiso tata hi swona leswi a ndzi nga ta ku hlamusela earlier on Botpet ku ri for vavanuna i swilo leswi hi swi vitanaka ku ri i instant gratification a ni ri ku tsakisa swilo leswiya swa kwala na sweswe leswi ku nga ri ku va nga koti ku hleketa ku ri swa ndzhaku swa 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 swona sweswi swa nge swa va tsakisa i ncini hikwalaho ka ku kona ku ya le va ta ya nsati a swi tiva swi nga n'wi khomi kahle loko se va fika ndlwini va vona ku ri hawa nsati se u hlundzukile hi kona se va sungulaka ku vona ku ri hi leswi ni nga swi endla a swi kahle hikwalomu ka ku swi endle nsati wa mina a tikuma a ri so swi endle muti wa mina na vona va titwa va ri so ene i ku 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 xikongomelo ku ri mhaka nkulu hi leya ku mi yisa hi yini leyi bava i ncini lexi mi endlaka ku ri mi kota ku chela mafurha n'wehe movheni ni ku mu humesa macheleni ya n'wehe mi ya langutisa munhu loyi mi n'wi bela mavoko hi ku hi yona xilo lexi nkulukumba hi fanele hi xi langutisa ku ri i ncini lexi xi va endlaku ku ri va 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 chela e petiroli ka movha va ya kwalomo hi ku ni twe na mhani va lava va nga sungula hi voho video ya clip ya voho voice note ya vona va ku vanhu va suka na le Mpumalanga va ta ma yi vona distance liya le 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 liya kusuka Mpumalanga munhu a ta Limpopo yi lehile mara se vavanuna lava hi vona lava fanele va hi hlamusela ku ri i ncini vona lexi va endlaka ku ri va tikuma va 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 drive ndlela ya so. A hi tweneni hi loyi hi loyi un'wana se sikhanyisa a vulaka sweswo hi loyi i nhlekani. Kalanga. Minjhani papa? Hi pfukile minjhani n'wena? I khale ni mi rindzerile la ku ta twa kahle kahle mi tsakisa hi yini? He Kalanga wa vona loko e battery ya ya movha yi nga yi nga yi nga ha ri kahle kuma ku ri a ya ha ri na ndzilo wa ya u ya yi chajisa Kalanga. Eh. Se le hi yela ku ya ku ya chajisa mihleketo leyi charger miri wu charger se loko hi fika kaya swi fika swi tshamiseka. Ho ho mi chajisa yini la loko mi chajisa yini ku ku ndleka yini la ku twisa ku swi hi ye ku chajiseni le Khalanga mani swi fana loko maybe u kumanyana e tiphilisi kumbe swin'wanyana swo fana na sweleswo se le ku chajisiwa e miehleketo loko se hi fika kaya ha ka lungha Khalanga va ta tlhela va va vutisa ni kwale kaya ku mi lo nwa yini namuntlha ke he vanhu a ku na swin'wana e swo sweswo Khalanga haya kwalomo kwalomo haya ene mi ya na namuntlha mi hleketa mi le ku vutiseleni ku ku chajiwa kwihi he Khalanga a swi tiva ya fonela futhi va ri swi hala hi chela emafurha ka wun'we movha wa wa mfowethu hi khandziya hi famba ya ya chajisa loko se hi chajile hi vuya kaya hi tata hi tata aka muti swi tshamiseka swilo swi tshamiseka na na vamhani va va tsaka se se swi vula ku vamhani ma va byela mi ku nkatako ni huma ku chajiseni halawa hayi kalanga kalanga ku na swin'wana swa vona ntsena a ni na kwana yo nghena mhaka mi te hi vulavula e hi laswo phela a mi va byeli a kaya a hi vuli sweswo leswo kalanga i xijumbani A ni fani loko ni nwa swin'wana na swin'wana ku hala ndleleni a ni nge vuyi kaya ni ku a ni Namuntlha ni ku ni mi twile. Ya swona ni khensile kara. Khensile. Se Sikhanyisa, nkulukumba loyi i le ku vulavuleni mhaka yin'wana yo chajisa. Ni ta vuya ka yona yimani ni teka loyiwani a ri wo hetisela. I nhlekani? I nhlekani? Ahee, minjhani? Hi pfukini. Eh, hi pfukini. Eh, n'wina mi ri yini? Ya, evhela swi tiva sweswi va hi date a hi fanele hi ya hi ya hlangana. So lexi xi tsakisaka leni Bootfed ne? Eh. Eh, ni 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 ta va kahle ku hi kota ku xi cinca na xi tiva kahle. Va hi tsheli a swa hela. Hayi mani, a yimani kahle va mi kha mi lava ku tana mahungu ya kahle ngopfu kambe riqingho ra n'wana ri twali kahle. Yimani kahle. Mi le ku fambeni? Ayikho. Ni khomeni muyingiseri wa mina, a ni swi tivi ku endleke yini kambe riqingho ra yena ri ni ni pfuneni. Sesikhanyisa, Sesikhanyisa lava hi nge le ku buleni na vona i clinical psychologist le ku vulavuleni hi timhaka leti ta ku xana ku nga va ku ri ku ku endleka yini, ncini xi susumeta ku xiyimo xa ku va van'wani va teka xiboho xa ku vo va to fika ka ndhawu yin'wani va va performa kumbe va nyanyula ntshungu hi ku hluvula, ivi hi tlhe hi languta hi kuma ku ku na lava va swi belaka mavoko. Se Sesikhanyisa hi loyi muyingiseri i ri hi ya ku chajeni. Ku charger loko hi kona laha hi nga ta ku Bootpad hi kona ku endlaku ku ri ku ku va ku na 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 xiphiqo eka eka ka nsati na nuna no hikwalaho ka ku sweswo leswi u ta hetelela u tivutisa ku ri o lero mukhalabye wa mina a va swi koti ku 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 recharge loko va ri la ndlwini, ene hi laha se manjhe hi ta ku hi ta ku ku na lexi se manjhe xi tikumaka xi xothaka exikarhi ka vona va ri vambirhi. So hi laha hi fanele ku se manjhe hi langutisa kona, hi langutisa ku ri i ncini lexi xi xi tikumaka xi xothaka, hi kotaka ku va pfuna loko va lava ku pfuniwa ene va kota ku swi vona ku ri ku na xiphiqo. Loko ku nga ri na xiphiqo lero va swi vona ku ri something leswi swi nga ka vona swi nga normal, mara matihlweni ya van'wanyana swi kalaka swi nga ri normal, hikwalaho ka ku swi swi ta njhani mi kota ku sukela lowu wa n'wina mi famba mi ya mi ya endla leswi. So i swilo leswi hi swi vitanaka ku ri i tihlo leriya ra ku munhu va ri u na tihlo ra ku navela. Na ku na ku loko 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 vanhu lava va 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 hlangana ro sungula a va chajisana va ri vambirhi, a a a wu nga lavi munhu wa vunharhu a ta ku chajisa, se ku cince yini? Ma vona, hi kona kwalano se manjhe hi fanele hi hi langutisa loko hi tshamile na ngopfungopfu vona lava va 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 vana va ka papa, ku lava ku twisisa ku ri lero ku na lexi xi nga cinca exikarhi ka n'wina na loyi mi tshamisanaka na yena. Sweswo leswi loko mi n'wi vona, mo vona a fana na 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 xithombe laya lexi xi nga endleki nchumu, xi nga koteki na ku mi chajisa, xi nga mi tsakisiki, mi xi vonaka everyday. So hi laha hi fanele hi tlhelela ndzhaku hi ya ya swi lunghisa, hikwalaho ka ku masungulweni a ku ri na ku loko mi vona xithombe lexiya ku tsaka ku va kona ku hi ku mi kota na n'wina mi nga koti ku tikhoma, mara sweswo leswi swi vula ku a swa ha ri kona ku tsaka lokuya, lero ku na lexi xi nga xi nga nghenelela. I ncini? Ku nga va ku ri mhaka ya ku a va ha fani na loko ma ha hlangana na yena, u cincile, or se manjhe masiku lawa since mi tshama na yena mi twa ingaku u tigedle ngopfu, a nga ha titlhogomeli ku fana na leswi a titlhogomerisa xiswona ku ri ni kota ku ni loko ni n'wi vona na mina ni kota ku va na rinyanyuko leriya na ntsakelo luwa a wa ha ri kona. Hikwalaho ka ku ka vavanuna ku nga va ku ri swilo leswi vona va swi vonaka ingaku i swilo swintsinini, mara ka loyi a a a twisaka a twisiwaka ku vava i swilo swikulukumba ngopfu, hikwalaho ka ku ni hetelela ni ri khanyisa ni ti ni nga ha ti voni ni ri khanyisa, ni ti vona ni ri xilo xin'wanyana xa ka xi nga pfuni nchumu. Hi hi wihi hi wihi a twisiwa ku vava laha, Sesikhanyisa? Hala ka n'wansati. Oh. Loyi mi tshamaka na yena, a ni ka ku sukeriwa yena, va tsutsumisa ku ya vona luwa un'wanyana. Va lava ku ya charger kun'wana, e. Va charger kun'wanyana. Ene leswi a swi hambananga na munhu wa ku a famba a ya ya kuma n'wansati wa le tlhelo. As much as vona va nga ringeta ku swi vulavula ku ri mara ku humelele nchumu ho vona hi ba mavoko, mara loko se hi ta ka timhaka ta ku munhu u n'wi tshikela, a hi vulavuli mhaka ya ku ri ku mi tikuma ku humelele swin'wanyana, hambi ko va ku ri ku n'wi hlekisa ku tshama na yehe mi hlekelela mi endla yini ka ha ri ku cheat-a hikwalomu ka ku mi le ku tekeni nkarhi lowu a mi fanele mi nyika nsati wa n'wina se manjhe mi wu nyiketa munhu un'wanyana. So ku ku tikuma mi ri ka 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 laya vavanuna lava loko va famba va ya va ya tshama na vona va bela mavoko va tlhela va teka mali leyi a yi fanele va tshama na va na yi tlhogomela muti wa vona vona va nga swi vona ku ri entertainment mara entertainment leyi tisaka ku vava emutini. Se hi marito man'wani mi vula ku um sweswi ni mi twi loko mi sungula mi ku um swikama n'wana swi hetelela swi vava ka loyi un'wana loko o tshika a swi vonini ku n'wina mi ndle se loko loko ko va ku loko a swi vona ivi ni n'wi byela ku heyi ku se wa vona sweswi a nga ni vona ni vuyisa swotolo ni vona ka ni pfuke xikhale i mhaka ya ku a ni hindze hi le a swi a swi antswisi xiyimo. Njhani Big hikwalaho mi nga ku loko mi ta mi fika mi ni byela ku ri ni huma le ene ku va le ka mina swi ni endla ku ri mi kota ku tsaka so indirect mi hlamusela ku ri la ndlwini a ku na ntsako or wena Khanyisa a wu ni tsakisi. Eyi sesi Khanyisa a hi hetiseleni mi hetisela mi ku yini? Hi ku communication is very important. Loko hi tekanile hambi swo va ku hi tekane malembe mangani loko hi karhi hi kula Butpeti ku na swilo leswi va swi vitanaka hi xilungu ku ri ya evolve as vanhu ya kha ya kula eka vuxaka bya mina na n'wina ner so ku na swilo leswi ni nga ta kuma ku ri leswi a ni swi rhandza loko ya ha sungula a na ha swi rhandzi sweswo leswi or ku na leswintshwa leswi ni swi rhandzaka so a hi endleni ku ri loko hi karhi hi kula hi ri ka vuxaka bya hina a hi vulavurisaneni a hi kuleni swin'we ku ri hi ta kota ku hi khoma hi khomisana ndlela leyi ku hi nga siyani endleleni ku hakanyingi loko swilo swa sweswo swi hetelela swi nghenelela xikarhi ka mina n'wina i va ku va ku ri se manjhe ku hi va hi nga ha ri na ku tsakelana loko a ku ri kona mahlweni ene na swo tala swi hetelela swi ngheneleleke hi nga ha tikumi hi kota ku vulavula the way a hi vulavurisa xiswona endzhaku so a hi ringeteni ku ri hi khomana hi voko hi vulavurisana a hi kuleni swin'we ku ri swilo swa misava swi nga koti ku ta swi hi nghenelela swi swi onha vuxaka bya hina. Sesi Khanyisa, va na na ku hela ka vhiki lokunene ku tiya ku engeta. Khensa mina na vayingiseri mi sala kahle. A khensa. Yo! A ni tivi. Mina na ha xo swi vula ku no. Mina leswi swi tivaka i ku a a magayisa magayisa mi nga zi mi n'wi katsa ka leswo tani ha magayisa eh magayisa munhu wa Xikwembu mi nga zi mi n'wi katsa ka swilo leswiwani eh i i eh kumbe na hemba magayisa ah magayisa mi nga a na ha swi twi no va kumela xihenhla ni twi no nghena sweswi i ta ku hlamusela Ike man ni nga xilo xa kahle no nghena ivi ni twa va ku hayi khensile swona hi magayisa me ni nghene ni kha ni twa un'wana muyingiseri a ku o charger mara no ka ni nga ri ka xiyimo xa kahle xo xo hlamula mara hi xinghezi va ri entertainment wa swona no vutisa ha me loko magayisa u hlamula leswi a nga ta swi hlamula hinkwaswo magayisa hi swona magayisa i ri yini mina ni tinhlokomhaka ta mahungu laha ka Oh. ole Hi leswi byi vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa vulavula.